Muag siav na cov phooj cov ywg na. Pob kws ci siav ces ntxim qab kawg nkaus li no na cov phooj cov ywg sawv daws yom. Qos liab ntau tiag tiag. Xav khawb rau ces ib co tau tub ntxawg ev thiab na. Ob lub loj loj. Muab lub no rau tub ntxawg. Ncaws rau no. Ncaws rau kis rau. Nplej tas na cov phooj ywg sawv daws na yom. Nrau tag ces nplej kuj kaj siab thiab kuj tsis tshua fab lawm yom. Neb haus dab tsi noj? Zaub ntsis taub los? Ua, ci lub pob kws tej neb pob kws kuj nyiaj na. Ci pob kws noj thiab na cov phooj cov ywg, thiab haus ntsis taub noj thiab tsoom ib lauj kaub mov thiab. Sawv daws ho pab pab txhawb nqa thiab yom. Nplej kuj yog muab dob tas li no ces nplej kuj zoo me ntsis lawm thiab yom. Tag nrho qhov no pub saud na yom, tab sis kuj tsis zoo kiag li thiab los yog nej xyoo no na yom. Tsis hais lawm, tsis lawv hais lawm. Tsis tuaj. Kuv twb hu kom peb lub kawm no kuv twb hais rau koj txiv thiab ne. Twb hais koj txiv tias koj txiv hais koj kom yog tuaj ces kom koj peb lub kawm tuaj no. Yog koj txiv hais tias peb lub no ces ntshe xav tias ntshe yog peb lub thiab tiag tiag. Los nrog peb noj tshais ne, noj tshais puag pem teb ne. Noj zaub ntsis taub na. Ua ob kwj no kuv ces dej twb ntev ntsis taub nej pom no xwb na. Thiab noj dib xwb cov phooj ywg yom. Noj li no xwb cov phooj cov ywg yom, nyob pem teb no yom. Zaub ntsis taub na. Tseem tsaus ntuj nkaus na. Muab lub tais hliv cov zaub ntsis taub ntawm koj kiag thiab no me ntxhais. Nyob puag pem teb yes noj li no xwb na cov phooj ywg. Noj tham mab xaj li no xwb na. Noj li no xwb na cov phooj cov ywg sawv daws yom. Los peb sawv daws noj ke na cov phooj cov ywg sawv daws yom. Hais kiag ib qho koj, koj mus noj ntses. Hais rau lub no yom. Hais rau lub ntawd. Tsis de li. Coj tau los hnub ib nkawd de li ob peb lub los peb noj kuj tseem me aiv. Nco qab kom koj txiv hlub nkeeg, koj txiv mus nyob dawb kom koj txiv thiab tawb tso nam liaj. Puas tau cuab ntses los? No ntses kwb nqis tas cov loj. Muab hais los lawv cov haj tsis mag npaum peb cov. Xyoo peb cuab cuab no. Cov phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog peb cov nplej teb tab sis nyob puag hauv kwj ha ces cuag li nplej liaj xwb. Zoo kawg li, zoo tiag tiag. Txij nkaus yus na koog no na. Muaj ib lub taub nyob ntawm no thiab cov phooj ywg. Taub dag na yom. No tej zaum yuav tseg ua noob lub taub no na. Yuav tseg ua noob thiab. No kwv muaj pob zeb tiag rau na, nkov hais iav tas zog. Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws na yom. Ntawm no tab tom hau ib lauj kaub taub na yom, lauj kaub taub daj na, thiab ci pob kws na cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus yom. Ci pob kws no na. Ci pob kws no na cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Nrog peb noj pob kws ua ke na. Nyob puag pem teb puag pem no xwb ces ci pob kws los hau taub los noj ntsis taub, nyuag khoom tham mab xaj xwb ne yom. Siav os. No siav ne, cov phooj cov ywg ne. Pob kws ci siav ces ntxim qab kawg nkaus li no ne cov phooj cov ywg sawv daws yom. Los peb noj ua ke na cov phooj cov ywg. Ci na, ci pob kws pawg lug. Ntxim qab tiag tiag na. Cov phooj ywg sawv daws na yom, los peb noj ua ke na. Noj pob kws ci, tseem tab tom ci cov qhov tsuj no. Cov ywg sawv daws na, saib peb khawb qos liab na. Peb khawb qos liab na, qos liab ntu tiag tiag na. Ntu tiag tiag. Ub, mas tub ntxawg mas siv zog tiag tiag li. Qos liab loj tiag tiag. Siv siv zog. Ub, tawm plaws lug. Qos liab na, cov phooj ywg sawv daws na yom. Qos liab ntu tiag tiag na. Lub no ntshe khawb tsis laib os. Khawb coj kawg, khawb cov ntawm koj ntiav kawg. Los khawb tib si. Ua tib si cov koj thiaj qab. Tau kiag lub thiab ya loj no na. Cov no nws quav nyab nyias nyias na. Quav nyab nyias nyias. Quav nyab nyias nyias nws tsis raws quav nyab ho. Li lawv muab lub hauv paus rov qab, muab cov quav nyab nws rov qab npog npog rau na. Ub, hais tiag tiag li. Tib co qos liab loj loj xwb cov phooj ywg sawv daws ne. Noj ntxim qab tiag tiag, liab ploog xwb ntag cov qos liab no. Ntawm no yog thaj teb, peb thaj teb nplej qub yom, ces kuj coj los cov nplej coj los paws ntawm no ces kuj faus qos liab rau, hmab qos liab rau cov quav nyab nplej yom, ces loj tiag tiag. Loj tiag tiag, loj tiag tiag. Ub, nqa kiag. Saib tsob no, nqa kom tus no, tsob tsob, nqa no, tsob nram no pw nram no. Loj tiag tiag cov no. Kuv ntxawg me aiv tab sis khawb tib co qos liab loj xwb ne. Ub, xyov pw kawg lawm. Ntug tiag tiag. Koj loj kawg yog. Ub, ib leeg dawj xwb thiaj li pom, khiav kom deb, khiav deb zog thiaj li pom. Tshav ntuj kub li. Loj tiag cov phooj ywg sawv daws na. Nyuam qhuav hliv kiag no xwb twb yuav laib kawg na. Ob peb hnub kom tsis muaj nra ev peb tuaj pem teb ces yuav mus tsev ces nra ntau kawg nkaus ces ntshe peb khawb tsis ntau pes tsawg. Ces peb khawb peb lub coj mus noj xwb. Muab sij hawm rov qab tuaj mam li rov qab tuaj khawb dua na cov phooj ywg sawv daws yom. Ntev tiag tiag. Pab khawb tau ntau na ib teg ev tsis tau xwb na. Qhov twg lab qos ces mam khawb qhov ntawd xwb mas. Qos ne. Txaus os. Koj xwb ib kawg os, cov ib teg ev tsis tau. Txaus tiag tiag ne cov phooj ywg sawv daws na. Ib kawg me me kiag na. Pluav tuaj npaj ev qos liab na. Khawb na, khawb ib teg tsis tau na. Ib tug me tub ntxawg. Qos liab ntau tiag tiag. Khawb ib pliag kiag ho lawv loj loj. Xav khawb rau ces ib co tau tub ntxawg ev thiab na. Khawb ob lub kuv ev yom. Ob lub loj loj. Muab lub no rau tub ntxawg. Ncaws rau no. Ncaws rau kis rau. Qos liab no tsis nyem na. Loj tiag tiag na, qos liab no ntug tiag tiag. Ntug tshaj plaws na. No xwb. Ntau heev. Ntug tiag tiag, cov phooj cov ywg, ob peb hnub mas tseem loj tshaj no. Pais, pais pais no xwb, hnyav. Khawb muaj 4 nas this 5 nas this no kiag xwb, tau ib kawg nkaus na. Muaj siab tiag tiag, muaj siab khawb qos liab tiag tiag. Tsis yooj yim kiag na cov phooj cov ywg sawv daws. Tuaj ua teb rov qab mus tsev mas tsis yooj yim kiag, qaib los qaib, qaib thaib na, zoo nkauj tshaj plaws tus los qaib thaib no. Ib kawg qos liab thiab, pam vov tsawg pua, nyuag qaib mas ntau tiag tiag. Ob lub ko ntxiv na. Ib tug lau qaib nyob ntawm no thiab ne yom. Lau qaib ntawm no ntau zoo tshaj plaws na. Thiaj li nqa li no yom. Tus pem no kuj nyuam qhuav loj tsis tau pom ntau li. Ib co xwb, ces muab zoj rau xwb. Pais txog noj qos liab tiag. Me tias phob xwb xwb es yog tsis tau phob. Phob xis ua phob. Me daim tiab, hnyav tiag tiag li. Me koj daim tiab ne, me. Es hnyav tiag tiag na. Quav na. Lub dib pem no loj dhau hnyav dhau, tus muam pem no niam tsis tau li na. Lub dib no tej zaum yuav muaj li peb plaub lus thiab. Muaj xwb hnyav loj heev. Ib kaw dib thiab. Tau lub loj rau yog pog me thaub ntawd na. Me muab lub no kuv noj. Noj los mas, hnyav thiab noj ces thaub noj. Ua koj seb yuav ua cas. Mus yog dib ko kuv ev twb tas, twb tsis nkag kuv. Kho kuv sab kua raj ces es kuv sab kua raj ces muab kho tig li tsob kho kho. Cov phooj ywg kwv tij sawv daws na, tsis no ces rub tau cov qos liab no siav na. Peb sawv daws noj ua ke na cov phooj cov ywg sawv daws yom. Qos liab tab sis tes sab hauv ces lawv faus no xwb na yom.